Ahanba Magdada, Mayambu Taram Nokchabagaloinena, Carolina Khaidemna, Ikoknona Kurumjari. Ngasisu Mahusagumna, Nungairapa Punga Wari Ama, Miyam Gidamakta Budana Lakchari. Wari Sigi Mamingna, Huran Bagile Bakta Apang. Wari Sibu Ibirakbana, D.N. Kuman. Hosek, Wari Si Hoseraklaki, Mayam Punna Taminarasi. Hai na mamangai ki matam amada huran bangak te na khulingba lebak ama lerami. Hai ri lebak asigi mamingso huran lebak hai na kaurami. Lebak asida paliba ningthauso huran lebak ki makok ni haina lebak kaya gi ningthausing na longnarami. Huran bagi sinfam tawdrabadi lebak asida hingbada adukki matik awaba haibado oirami. Maram aduna lebak asida huran batamnabagi damakta oza phawba thamlami. Hairiba huran lebak kasida yamna pangba nipa amasu lerami mamingna tompok haina kaurami tompok ki imung ase pulapna makhoi ahum khaktani mama mapa ani gi nai tompok chaba tompok ni maramaduna mama mapa nasu luna chana tawbirami nongma ayuk ki matamni tompok kanna tumle matam madu da tompok ki mama changla duna tompok pu haudoklami imagi tompok hagotri broi chabo Numitse kokto ne urakle sisi hogolo imana sangom supurakabani hogolo ko ima sangom to imbiro ai mit pangba yam talleba adu ima ma shu tabiyo ko aina mai tabado mi jam thupeba mai tabu su haiteba hoise mitu isilasune nayadi ka thoro uko Naya suka thok pataladine sangom se adum thakta bataba ko hoi ba ima se ya ka thokin biroba asimna sangom mado mama na tompok te inbirami sangom mado thakpa loibaga mama na tompok pu mama mamita thokpirami adugi matung tompok to khogi lampak ta sana ba thokhirami tompok na thokiba ubaga tompoki mapana mama thoibida asumna hairami nupia Aikuigi cha tompok sibu karam thoktoribano hojikpudi cha se pikli chawbo mapung phadri adubu hayeng chawbo mapung pharapa matamda karino ba manu idoribsi kanade huran bigi oja chawbodo unaraga huran batam halasi do mama moi pabo amukta taptha khoda isa tompok se angang khara oiri isa tompok se yamna singba ichani ne mapure bena makhata rei hai mama Kamaina, matu karam no ne, icha tompok singe na harib dubo, ha, hayuni, karam no haiba. As, moi pabo, nang sidi otok masupang kretako, yen, isa sina sangom ilaliba, mamay tahaliba se, mama sa waling dabagin niya. Asida bu isa se, pangi hayati bro. Hay, mama, nang suyaw lidana. Tawra, naman na chage pa mo do tawro ko. Noy ga sumlay minarabadi. Ay sukok say nguruk patar. Ay thabuk sa luki ko. Moy pabo, kari thabuk no chatori ba dubo. Ihe, mama nang si hangkred ako. Ho, huran ni chatori bsi. Ngasigi, kari mo huran drib ni ne. Hore nindang di, yelang anura masasi ko. Ay huran masalahay. Asumna, jahi kya sa hozin kerame. Hozit tompok pakhang mapum parami. Matam masida tompok ka humin kami narakpa kayadi huran bida lamba laytaba haibado oirami. Adupu tompok di pangmandana migi sanapam wathi topam haibado oirami. Nongma, tompok ka mapaga huran balak minarami. Mapang chana lakliba mapam masizo inakunba senjaw paiba miyoyna masing yamba kuloirami. Mapana tompok kasum na harai. Ibagi tompok, hojikti numisu tarakadore. Aduna minu uro daba mapam nare ngahak lumduna leishiko numit hek takibaga tu ada mangda uri ba yumjaw se asidagi pochai sana lupa huran do buniko ipana haiba khuding nak na kaw biya de ko karigumba ipana haiba sid soira bidire awa pham da taba tana tana ikai bisu nang me dori aduna section da biya de koi bunga hoi babu adu babu sana sha Machu kamay togi. Shebudi ubada kang sanadi kang dong mandi. Ato babo machu do kamay togi amta takpiyo.
Ihe, nung shidi bako. Sis, ipa hagi ko. Sanagi machudo, ngang lay na bani ko. Ado, sana na trabaso, layram ba hek na huro ko. Ado di, wari sama si lepasi. Mapam sida, lumdura lesi. Asi haina doda, mapamachado, karakot pa mapamamada, lumdura layrami. Asumna, ngahaki matung, numit pung tatarami. Asumna tanja chabang ayduna yung giyana khada amuk lumdura layrami. Tompokti mapan layram ba hura u haiba duda yung gi mapan da layba isingpun akaiba mati konlik phattaba mayamado khaw amada kanna hapchilami. Asumna pungja khara gi matung yung gi miyoi singdo loina tumna khirami. Tanja adu da tompokki mapadi hai singna yung du gi manung da changduna sana lupa khara huduna mapana thoraklami. Matam da tompokti sangoi de layriba iroi gi machi ado lauthaduna thoklai. Asumna, yung madudagi pochai huranduna mapamadudagi thoklai. Ngahak asum laklaba matungda umang amating nirami, mapamaduda mapamachang hak potharami. Ipagi tompo, karigi ng bono dubo, onthora sa saukreda, isa di pot marangkay na huragliba manida, aduni dali chasi dia. Ado, waba ba, tibi adiko, ay koy na hurani kay, ahaw, chaba pangdorin, lao. Adudi yung na nabasalashi. Ado bapo, ay ginambo siya, yung lumeba, mati karapubiro. Tompoki mapaso, hoy haiduna, tompok da ginambo adulaw to na pubirami. Asum na amuk umangado da gilakpa hurami, lambida sumlak na tompok na, iroy machi adulaw tukto na makut na pairami. Asum nang haklaklaba matungda, tompok na sum na kanjay. Kuri po sa nushibo, otok na susang kreda. Mushidi shil yam na pangdo malida. Horen imanu mashi ubada ay biyang tagalani. Asi kana wakal nungay na laklami. Asum na nungalanday matam oirabada mapamacha animak mayum yaurami. Mayum hekyaw baga mayay kada huralagpa poche mayamado lauthuragduna kayam yam na huralagpano hayduna yenglami. Ipagi tompo, karino, pina yom liba pocha kato. Hayduro, adugane. Kawyom mo si Suhayduro. Tompokso, mapana haibagi matung inna, kawyom amadi pina yom libado hayduraklami. Matamado da tompoki mapado yam na saurami. Ipagi tompo, karino nang nuhural libupo sa isingsidya. Sijin na ba yaba, puwan amat na suyawag din. Asigo ba sibo, karano hura na geba, ha? Yung, ipa na hura na liba, sana lupase, si ubra siya, ha? Asigumba, mamalay ba si huranda dara? Iroi masi, isimpun akaiba. Kari ka na dorin no hamnida. Atog yan na huran ba haitriba dubo kari gino hamnida nang bo. Pare, hayang dagi din ang huran bagi oza amada huran mataman na bayadre. Matang ginumit ni tompoki mapato huran bagi oza apaw ba mata na balaklami. Oza ito mayum yaurabada tompoki mapana oza ito dasum na hairami. Oza, nanaw na lang charibsi, asini. Nanawgi chanupa amalay. Maako jana huran batam bidabayate. Ozagi awaman matik chana tawjagi. Yaragadi hayengdagi ozana huran basi tambiyo haibabu ozana kari khaliba. Ozaduna. Inaw ibungo. Ozagidi iyada yayda. Adudine inawgi chado hayeng ayuktagi thabiro ko. Phagini oza. Hayeng se ayuktagi chado thajaraklagi. Ozana phanana batobiro. Aigidi ozada loina sina jarabani ko. Asumna wari kya sanaraba matung tompoki mapado mayumda hanki. Mayum yaurabada tompokpu mapana kauthoraklaga sumna hairami. Ipagi tompok, law, ipagi nakta pham. Ipane isada wari khara sagi ko. Babu, hoi yai. Ado kari wari no babu. Horen huran machachi hairo. Ipagi tompo adugi natine. Hayeng dagidine isasi huran batam nanaba ozagi da jakadobani ko. Ipana su nangi oza unaduna wari pumba loina saramdabani. Sidagidi isasu huran bahirani. Isanu huran bahirabdi hayeng wai ipana lekhidraba matamdasu isasi nungayna lehudurabani ko. Ipana haikibado kawgunu ko ibungo. Huran bahitaba mido aikhoigi leibaksidda hingbada wadorimni. Aduna hayengdagi huran batam doribsi Thawai yaw no hoda dura mai pak na bo hoda ga dobuni ko
Kauriko, Ipagito po. Babu, Oi, I Kauri, Adu Babu, Huran Bahidi, I saw quickly Bakshida, Labia Nico. Adu Babu, I call Marcia, Yapang money, Madi Dom, the Huran Society, Babu Kuniti, Chatliqua, Imasi, Kupang money. Mapana Mumakatari. Hoi, Chumi, Namasi, Yampang never. Adu Dompo, Ipa, as I found the Salukiko, Horenum down, Huran, Chapaya, Bindo, Umti Lukiki. Adu, Mamangi, Ahamate Karado, to talk them go, Ipasani Patale. As the Haram Naga Mapado, Huran Bayaba Yum Yen Machaki. Mapa he Chaki Bagatompo, Sangoitiki, Yot Bag Ama, Lotorotuna, Mamangi in call Ahamate to Tobahurami. Asam Taurakpada in call Matek to the Gi, Hendokana, Sumang Pawi Reclami. Sumang Yoruba to Tompo, Nyapotaze, Aduga, much in the Susuna Hije. She already yarnical. Hoy Babun showed in a haran. I will carry the Kisrene. Hoida, here to Tauragit. Babundo, may am haran about. Asum the Kalaba Matunda, Makatana Sumang do Sotoraglami. Nehaki Matung Tompok Suwaraduna, Imunda Jangduna Potarami. Punja Kariki Matungi, Tompoki Mapasu, Huran Bayaba Mapamadu Tiru Repamatung, Yumdu the Halaklami. Mayungi Tongala do Hik Kansalak Baga, Sumangado, Taukaiduna Labu Urami, Preprapsang Sinduna Yingu Butadi, Sumangado, Sumang Mandri. Yumune, Mushimoji, Mushibu, Kanama Kagimi no Haba. Sumang say, Sumang Waydrene. I hide him got one of the Toramiska, don't can a critical. Mushibu, come on, the Rino. Country the Dorish, Puja of a show, more the clever metallic. Mushi, Hi, don't walk, Nala, no part to react to them. Mamana. Oh, Carino, quack them not like the Nakumi the bow. You know the the cooks on a Payadro. Ama, Carino Shumangsidia. Hey, Mama, Nango, Namu to Tanga Briba, ha? You, Shumang with Remsi. Nango, no sick, like I said to Gaba. I see Papa with the Benetron, ha? I did this from that sack how I'm gonna hold it. I go, you in the air. Repeat. I go, jump high in the Hunoi. No, I can't hear Melabani. No, Sat have a Papa, good idea, ha? Oh, yeah, they get out again. Sumang sit to Labadina, Sumang Pauba, Hawaii, why, Taba Hiduni. Asun the Mamaga Mapagado, Nahasang Neraba Matunda, Imum the Junkie. Asun the Namida Master Hosin Kirami, Matangina Mitni, Ayuki Chagado, Hik Topaga Popo, Mapano Huran, but Tamnabagita Makta, Ozaki Manak the Puraklami. Ozaki Manak Hek Yobaga, Tompoki Mapana, Ozat Lesum Nahirami. Ozaibumo, Nana Haiba, Egi Chaduni, not Minaribsi. Oh, Pari. On told and the Sulaki, Tanon took the child. Nashigi Oina, Pumpa Masi, Chap like Jared. Other day, in Oibua, Anga Shitambiram. Matam Karadi, Aigina Telehinduna, Wapung Pana, who ran the Gishin Pamasi, Tambira Claki. Hoi, Pugani, Ozana Padaba the Dobi, Ozagi Awaman, Sweden at Ojaganit. Other day, Ipagito Po. Now, Oza Siginata, Matam Karadi Horoko. Nahana, Huran Bagita Bagasi, Mapunghe Pabaga, Ipani Chabu Muglo Blakeko. Oh, Hoi Pabu. Adwa, Hayong Wide, I know Huran Bahiraga, Pabun Quini, Ramadu Chachiko, Ko Pabu. Hoi, Chachi. Adu Gita Moktaniko, Ipani Chabu Mapamasi the Puraklibasi. Adu de Ipasu, Hadana Batoraki. Aduaza, Nanasu Hanjeraki, Ozana Panana Buhona Biroko. I gidi Ozada Loish in the Jeremy. Ojada no hoi hidden a hidami. Adugi Matung, Tompoki Mapasu, Mayumda Muhanki. Adugi Matung, Hibidi, Punja Amani Gimatung, Huran Bigi Ozaduna, a handbo in a Tompokta, Astuna hidami. Nupamacha, now give me the bull, Tompok Hibernatrene, ha? Hoi Manioja, I give me Tompoko, Hojitasu, Hopabuna Hayud. Hoine, 2 million. Hojitasu, Nahaki Babun Haikiko. Hadu de Tompo, Ozana Nahakse, Hositagi, Huran Batam Litoguni. Adu Tompo,
nahakna khwaidagi huraningba pochak leibra leirabadi ojada hayu nahakna huraningniba pochakado matau karamna hurangani haibado aina takpa hauradam aduna nahakna huraningliba pochakado ojada hairuni tompo oja ne aina huraningise mi ai atai kemta huranba pamde mi huranba yam pam adoja mi je matau karamna hurangani as ainaga mi huranba haydi ngaidon adoja mi huranba tambiu koja tambiu ko ozado tompoki wai singaduda makoga ngaurami pochai huranbagi oirabadi irai laina tambiba ngamgadobani adubo mi huranba tambiu harekpasida ojado matom tamurum sonje karino masibu karamba tumbadani makisibo mi achuk yamna huranba tamlakpashi mi huranba tambiu haina kanamta nisairakte magisina karamba maramgino mi huranba tambiu haribsibo pangba khupangna sigamasi huide pangtamda tamba haidani oza kari yung tawrabage oza na undura leiridubo tumningabo oza tompo oza di tumningdene pharisi mi huranbado tamba horisi lao oza gi tungni lawko ozado magi kadagi phi machet khara puthorai adugi matung phi machet sing aduna mitam macha ma semlami madubada tompok ado nokning man khidana nokhorai oza kainu sigi miside kopik ama masuk siso yam nokning heba ado oza sigi mi macha se marondi thogalakano ko managa wanganglabadi ai nokpoda wagani maron thogangano ko oza tompo nambu ngahakta tumina leikone oza gi se mi yesingba natini masidi phine saba thawa yawdaba mitamni ko asidani huranba tamdoribsi asese haujikti saba sulore sigi mitamase ozana lotuna thangani adugi matung nangna mitamase koiti thiduna huranba dobadi ko nahakna huranba matamda oza su uhanba yade ko adudi oza mitamase lotkige aina nanakta laktriba phawba mit usinuna leramko tompoksu hoi oza haiduna khumje adugi matung oza dusu tompoki manaktagi thorakladuna phina saba mitamadubu lothamba sumthiraklam asumthirakpada khara luba kom ama thingnerami kom maduda phina saba mitamado langsinkhirami adugi matung oza do tompoki manakta mukharaklami aduga tompokta asumna hairami tompok yare mitto pangthoklo adugane aina lotkhiba phina saba mitamdo phangnanaba thira karigumba phangdabadi makha taba losing oigadoba mi huranbada yamna kanaba singdo amukta biradam chalo thiba hururo ozana haibagi matung inna tompoksu mitamadubu kanna thiba horaklami aya sigoja siri yam haine aya kuradono man lolisi yam haina loleba aibu kurajo thidunu tawsibo asinna masinda sumurum sonjai aduga thibasu leplamde adubu phangbadi ngamlamde phangmandrabada tompokto uhamanbadagi magi ozagi nakta sangnai aduga sumna hairami oza aido mitam thiba phangde ozana kodai do chirino zo khangde maphamdo takthupio aduga mu thiruge boja hai tompo haido klabadi nangnasu laina thiba phangnani adu oirabadi huranba tambibagi kari sukanadrene aduna takthokpadi yade ko ngasigidi numisu tarakadore maramaduna ngaside potharasi hayeng amu makhata thiba horuko asi hainaraba matung numit adumagi oinadi pothanakhi mathangi numitni tompok ayuk nganna hogatuna mumai mamit taba thorai asum thorakpada uchek macha amana karigumba ama kakkak chiklibadu tompok na urami madu urubadagi tompok ucheki manakta tapna changsilaktuna karino yenglami matamaduda phina saba mitamadu oirambadуда prap changsiduna tapai khali adugo ozagi manakta laktuna ozada sumna hairami oza aidine ngarang ozana saba phigi mitamda thiba phangi adubu lolinin iphongke o adunitana nai tambashidi thawai yaw hodagadobuni ko nangi thawai khoyaw sidi ozana thagadi he tompo adudi oza amaga haige
mi huran basi matau karam na huran gani haibu hairagi ko munna ta nang si hoji angang natre nang hoji pakang haibu pharabani adu tompo naha nupi masak phajaba pamdro oja nupi masak phajabse pameba ado phajabse kamai tawgi khangdibu tompo adugi damaktadi kaishu khalunu ta asese oja hagi ko kusu ngoraba mamai koidanaraba masam sangnaba mamituna saji misna oiraba adugumba nupiduni phajaba haribsi nahakna mi huran bagi nahai tamninglibasi nupi phajaba huran bagi natro ha oi mani oja ado nupi huran ba pam ado oja nupi huran bagi mathang mathang tambiyu ko oja hoi hoi tambigani oja sei araiba achamba oja nate ko ai khoi gi huran leiba ga sida oja khoi dum haibada leiba byam khangnari bani asin huran bagi oja aduna tompopu nupi huran bagi lalong mathang mathang takpi ba horaklam asin tamlakpana hojikti chahi mu phajalakle hojikti tompo pungjarabasu losing kharadi lerakle oja achunasu tompopu magi mayumda thinbirakhi oza adugi awaman oina sanalupa khare pirami adugi matung oza adusu mayumda hanki tompo ki mapana tompokta asumna hanglai ipagi tompo isadi nahai tambal oirabanina losing khare de leramlen adu tompo nahaku khuran bachatpada pot achaw ba hu ba ideni ko babu haideni adu babu aidi ko ate de huran bado yam talleba aduna mi oina huran si ko babu ai mi huran badi pachada haideni ate dudi haina deba kari ni topo nang harib debo ni huralaga kari bu kanu ga doribge sana lupa pidra pamu bolektena nang huran batam maluri bani nang huran batam bada changki ba sana lupa gi maman hanjendre bhawa nimit kuni ni huran bacha toribni ko ipana hari bise khangi ko kari gumba ipana hari se yadrabdine chakka pijaro hari bise apa pabo ngai khu ai chak pijaro di hainu mi aina phagi dawni ai huran ba loina hairena tanja du da mama changna du na mapada asumna mu khairami ho karino angang sitangang birib dubo nupa ni haibage magudo amate hek chendre na sasida nupi do na isaugi rang hek langadana hai mama nang khangpote ne ai gi se isa simlip yeng ai khoina hayeng laikhidraba matungda mabu kamaina kari thabak toroge hingagodawrige huran bigi leiba kasida pokluramnina huran base haitaba sonamu yadramni ho adubu haiba isa su huran meche hi amatam luredana haujiti masu mahaitam base lorebanina masu nupani ngamna ba maina hona jani kaidorage sida kotha dana nupi simangai dem toiba ho yare namana chana ngamjaro aidadi ne yechara yeibima asi hairam laga mapa adu thokirami mapa he thokibaga tompok na mama da sumna hairi ma akho babung she koigino ya phati imani heri phabasu adu ma kaino haibiyura hayune kari wano adu buro ai nupi masu phajabane o huram chaluki aduga khoye thamnaba aima isagi wasidi onthona bunungai kreda isabu nupi huran da hegidro ha aduga masak pajabe nupi kamaina khangdeni ne jana ima adugi dine ozana loina takpire ozado yam phajani aina hai kai loina yabi ado ima gi tompo nupi masak phajaba pusilake harabidine ima su yai ado nupi huran base haide hairani kona as ima haini haraga thajadeba ai ozaduna loina tambire haraga hoi ijana bu panlabadine ima su loina yar ado soibadi yaroi ko hoiba soiroiba ado ima ai cha am lameba chaku kham amata putho aduga hayengdagi nupi huram chaladuini mamadi machagi apambaduda harauna yarami asumna mamana chakpu kham am puthorakuna machade inbirami tompoksu chak adu chabaloireba matung phamungde hiptuna potharami asumna hausin khibana numit adu masu haukhirami mathangi numit ni mamana machagi khongchatta
Pukhinaba potlam cheram kaya langduna machagidamukta thambirami. Tompoksu mafi maro loisin baloireduna mama mapada chatlagi hairami. Mama nadi harau harau hoi hairami adubu mapa nadi oiloidaba thabakni haina hairami. Adubu tompok chattaba yade khanna mayum thadukduna nupi masak phajabi ama hurannabagidamakta chatkirami. Tompoksu khul kaya yorakhi ahing nungthil lepa lektana umang wamang kaya phau phauduna leptana lakhi. Tompokna sum lakpada huranba nupa aniga lambida thengnerami. Huranba aniduna tompokta sumna hanglai. Maro naku kari ming kaubage makai karonda khungshan bigadobano. Maro aidi huranban aige mingne na tompok ko ado noini shu huranban na tromaro ado ai mingdi khangdokre noini gidi khangde noini gina kai ming kauge. Tompoki wahai tabada moyani na sunna khale nupasti yamna pangba nupabu malida natragana pangsinnarira khangdoktaba yade masa mau gadi aroibidani pharibasi haina khalami. Huranba manamu marup tompo aigi mingna amuthoi kawe magina amuza khoini se pokminaba ichilinawni mana aigi nawni ado marup na huranbada khwaidigi hainabase karamba pochakno sana lupa sasan hui hodong karamba na hainage marup aigina ate huramase yam hainade yam talle aina khwaide hainabadina ni huramasi hojik aida laklisisu nupi machak phajabi huranaba laini. Tompoki wahai de tabada moi ani di yamna kirami maramdi makhui ani pu huran khidra adubu kidaba sarami. Makhui ani ngahak munna yengnei aduga sunna tompok ta hairi. Maru tompo ai khoi ni su nangi tung ilake ai khoi de su nupi huran bi lawsin kya tambi tamning da su marup ki tung inbadi phangaludo. Tompok na su hairi bado harauna yarami asumna makhui ani su tompoki khongchata yawraklami. Asumna humni suba numita huranba machin manawna tompoki lausing chang yingningduna tompokta sumna hairami. Marup tompo marupna nupi masak phajabi hurani haibado nupi ledi karigumba nupi do huranabadi marupse sidri phawba phamcha chaduribni sana lupa mayam su leidiribni marupse awatpasu leiraroidabani ado marupu nupi do huranba ngamgadrane. Tompokna ai ngondabo maro ai dingamni adu nupido noine masak khangbro mayumsu khangbro ai ngonda hayoba ai na ma huralakeba ai masak phajabi nupi pameba. Maro topo nupi dugi mayumsu leipamsu khangi hauji khoi humna leiba mafam sidagi panglap lapadi nat ado ngasidagi hekta khoini su marupu senaduna maruptagi losing khara tansin hogi. Asumna haibidagi tompokto leifam khangdre nupidugi mayumda chatninglami. Maram maduna thintaba tawduna lakpa horami pungja khara laklaba matung numisu chingya yoraklami. Matam maduda tompokta amuthoina asumna hairami. Marup tompo mafam se yorabadi yobaga chap manarami. Atu mangda uriba chekpan manungsidani nupiduna leribisi. Ado marup nupido marup namataw karamna huran mangumgani. Maro ai khangdeda ado ai nupidudi huralakani ado ai hekta chekpana sa lansinduna changlage ko noini so ai dungainam ko asi hareba matung tompokto chekpana du lanthoknaba kanno hotnajari. Tompoki mataw ubada huranma machamanawdo kiman khibana mafamadu thadokduna mayum tamna chenkhirami. Tompokti chekpana do amuka amuk nantha tawduna leiri chekpana du lanthokpa sungam ngamlamde. Asumna hanjin ngamdrabadu dadi tompok masado pop takai warami. Waman badu dagi tompok mafamadu da tumthaki. Mikuk kharagi matungni tompok mikap thorakhi. Mana mikap thorakliba matam madudi nongalamdai matam oirami. Tompok phuk hawgatuna chekpan adugi akoibada asum koina chatlami. Matam maduda chekpan adugi thongjaw paliba manakta ahoba makhul amorami. Mafam maduda sangsinuna tompok manungda changnanaba kanna hotnarami. Ngak hotnaraba matungda chekpan adugi manungda changma ngamlami. Asumna akiba yauduna prap sangsilaklami. Matam maduda chawraba pukhri ama tompokna urami. Pukhri adu urubadagi tompokto ngahak chap lepi aduga asum khanjai. Aya mafam asidi yamna phajaina imana pokpadaibu ujoratrine
yumshu choba mayam marup ani dina haibida soidina chumgani yum choba sigi manungda masak phajabi nupi da soidina lerumgani ba kande ai gyo jana ai ki badubu o huran ma chambada ai uhanno hai ki bad adu di ai pukri ma pangi na pi khara horiba sidagi hekta lumurage da mina udana ba asi khanna tompok to pukri dogi nakanda lumba laklami asana pukri tu lumlaba matungda ikan kanadana beba ki machai be maso mata ani kaloina pukri tu da iruzaba laklam tompokte masai be magi saktamadu urubadagi mahaki wakhalado apai bilechin gumna koi pai pai kiram nikup khiragi matung tompo wakhal tarakhi makna wakhal tarakpada pukri tu da iruduna lehokhibi masai be ma amadi mata singadu leramdre tompokna sum koini yenglakpada karigumba potsakamu urami potsakado karino khaningtuna asum tapna sangsilaktuna potsakado karinu yenglubadadi sanagi khudob oirami khudobado tompokna lokhatuna yam section na hapchilami aduga hanagi lumphamaduda laktuna pakthaduna leirami mazaibe maso magi ka hekyubaga makhut adu yang hangbagum torakpa duda makhut aduda yenglami matam maduda mahakna yamna pamjaba sanagi khudob adu yorumkhide maram maduna mahakki mata ani aduda sunna hanglami ita aigi khudob yorumdre nakhoi anibu ubro ita hazikte iruzabadasu yawibane mata amana mazaibe ma aikhodi khangjadiye natraga iruzafamdaga tahurabra hanamta thikisine mazaibe ma ita nuenegi kase sinba thumna thiramo ai pukhiramta thirake asi haramlaba matungda mazaibe mado pukri tamna thoklakhi pukri yorabada khudobado koithi thirami aduga masinda su peri peri asamna hairi as ai khudobdo karaideno ba mana tahoribasi ngahar makhidi tahodraga ngasina kamana tahorino ai di harisini iruzafam sinatragana karaideno ba mana tahorisi ai khudobda phangju phawa pukri sidagi hanjilla roibai tompokti mazaibi magi mong matawadu ubada tompok lotlambadagi phuk hawgatuna mazaibi mata samna hairi phajabiya khudobdo ingonda lai aina lotchilaga thambibane mazaibi madi khangpre khangjai khanghodana nupa amagi khonjal tarakpaduda mazaibi masu mamai onsilaktuna tompokta munna yengai aduga samna hairi kanano na hakpo konungi lamni silate mafam sidadi kamduna lerambiba natraga aigi khudop huranba changaklibra phajabiya ai bro aidi huran mamine ba nangi khudop to huran bala ponate aidi nang huran bala ini imada su hairami nang hurala kanina ado ai nang huralagi yarabo ash nang naga yaradine ai imado haraudini khaba ado yarabraba hayo mazaibi madi tompoki mawong mataw amadi wangang sangang aduda sawbadi lairadana nokpo nokthorai karino aridubo ai huran bala ini haiba ngaikoni nangbu huran lebak sigi miro natraga atoppa lebak ki miro yengbada budi nangse nupadu nupani nasak nataw su phajai ado nang nangamadi ne ai se huran laga nagi yumda pujaru karigumba ngamjagana aigi ipaning thongna nangbudi awaba pibigani ado aigi khudobto adu hana piro adugane aise karigumba nahakna huranduna puba thoklabadi isa ihang hangna chatpadi pamde sana lupa khara yumlakhige nahak mikup amatang maphamusda ngairamuko asi hairamlaga mazaibe mado nokphet tawna magi ka tamna chatkhirami tompokti mazaibe magi awat palaitana phajaraba masakaduda luptuna leiri asabna ngahaki matung mazaibe mado sana lupa khara khaw amada yomba loireduna ngahak wakhala makhanjari aziki nupado masakku phajado aduga migi laikide mathawna chale lanmi mayam na ngakleba konung sida miyoi kana khanghandana changakliba huran lebak sida huran ba kya lerebasu mahakumba huran badi thengnadri phare aisu magi matung illage asumna khalaba matungda mazaibe mado magi kadagi mapana thoklakhi tompoki manak hek yobaga mazaibe mana purakliba khawyam adubu tompokta pirami aduga tompokta asumna hairami ibung
Hazikti ibungna aibu yumda puro. Aisu ibungbu yamna nusiye. Ngasidagi aisu ibungi tung iladubani. Ado ngaiko hazikti ayuksu aduna ngahak lot kisi. Asi hairaba matungda Tompoka makhoi ani khara kutpa kom amada pakthaduna leirami. Aduna pungja khara hojinkraba matungda mazaibe mana Tompokta asumna hairami. Ibung nahak sakol thoba haigadra. Hairabadi aikhoi ne mafam asidagi yamna laina thokpa ngamgani. Ado sakol thoba hairoidra. Tompok pamjarabasu huranbagi ozaduna lausing kharidi tambirakpa maramna hana pangbagumnadi pangdrabani. Mazaibe mana hairibado Tompok nasu hoi haini haina khumlami. Adugi matung mazaibe mado magi kada changlaklami. Aduga magi mata ani dubu kaurami. Mata ani su mazaibe magi manak yaruklabada mazaibe mana sumna hairami. Itahani ngasidi nakhoi anina aigi tengbu pangbiyudo. Mata amana sumna hairi. Mazaibe ma karama matengno. Aikhoi di mazaibe mana haibado yaradobani hekta haibiyudo. Ita ngasidagi ai konung thadokduna aina pamjaba lamlanba kanagi makada tungninjakragi maramaduna ita aniga aikhoi mari konungi mapanda thokminakisi aduga aigi thorang ase ipaning thodadi haidokpa khanganba yadeko asimna wari saringai mapandagi mapaning thona machabu kaurai mapaning thona kaurakpa duda saramba wari adusu sapleptuna kadagi thogi Ipagi bema Ngasidi ipa arapa mafam amada inai kyaga chatkedawri. Maramaduna nahak konungdagi mapan thoktana leiramuko. Ipa su hayengi manungda konungda amuk halakani. Phare phare adudi ipa su chalukhige ko. Asi hairamlaba matungda mapaning thodo chatkirami. Mapa chatkrabada mazaibe mado wakhal yamna haraurami. Mazaibe mado hojikti Tompokki nakta laklami aduga magi kada pusilai. Ibung Hazikti ipasu konungda laite. Aduna horen num hek tabaga aikhoi su konungdagi thoklasi. Maramaduna horen wadanaba pungja khara pothabiyodo ibung. Fajabiya aidine nang he urubadagi pothanimba phawdri. Nang adum yengaga lainingeba. Aduna adum yengaga laigeba ko. Adugane aigi manasude nang purakpa ngairamduine khangaba. Tompokki ting-tingba wangang aduda mazaibe madu thamoi haraujai. Mata anidasu sabi sanaw anigi tanglaba matam adubu pamubadagi mata anido mapanda thokkirami. Mata ani thokkibaga mazaibe madu Tompokki manakta tapna sangsinjai adugi matung thamoigi oiba wari kya mathang sarami. Asumna wari ngihak saraba matungda Tompokpu thamamlaga mazaibe madu mata anigi kada laktuna wakya sitanarami. Asumna matam magi khongchatsu leptana asum chatkibana taibang pomba ngalhan biramba numitsu magi sintha loireduna nongchup chingdon da changkhirami numitna changya he pangkhibaga majaibe mana mata ani dubu koksinduna sumna hairami ita ngasise aigi wakhalase awa nungai ani ne yomkhre piklingaidagi pokminaba amagumna aikhoi umsi loinarakpaniko adubu ningol mapok oirubana Pamjaba magi manakta chithaniko. Ita aniga lapnarani khalubada wakhalse nungaipam khangdri ita. Mata amana mazaibe ma adumna karigi wakhal piklibanu. Aikhoi se nongmadi yumnak sagai hongkido wangaktani. Adugi saruk mazaibe magi khongchakki maramda khanasi. Aikhoi ani nasu awana thidana mating pangjagi mazaibe ma. Mazaibe mana ita Nakhoi ni lerambana aigi laibakse pharibani do. Ado ita konungi miyamna chakchanaringai kana khanghandana ibungai khoi ani tuminna thokragi. Matam pumba nungaibata oyu koi ta ani su. Karigumba aigi pa ningthogi thamoida asawba poktrabadi. Aikhoi amuk thengna khisi koi ta. Mazaibe ma nahaksu tikta kaida khudong thiba yaudana ibungdugi yumyauba oibiyuko. Asumna awanungai wari kaya sanaraba matungda konungi chakthongbina mayambo chak chananaba hairaklami. Matam maduda mata aniduna mazaibe mata pau pirami. Mazaibe masu matang chari khanna konungi thongakliba lanmi dugi nakta laklami aduga lanmi aduda mazaibe mana chak chaba changu hairami. Lanmi adusu mazaibe magi yathangoi bana hitokpa yada changkirami.
Matamata Tompopu, Sagol Sangda, Mazaibe Magimata Aniduna Pusinduna, Sagolama Pirami. Tompoksu, Sagola de Tunduna, Tapna Tauraki. Konungi Tungzao Hegyo Baga Mazaibe Mana, Mata Anidubu, Aroibu Oina, Nushina, Chitna Konarami. Adugi Matung, Tompokna, Sagola do Tauraki. Ngaga Sum Tauraklaba Matunda, Mazaibe Mana Tunglum dagi, Tompokda, Asana Hiraki. Hoibung. Sagolado Karakan Tobiu, Ahingi Matam say, Lukibana Halani Pazabia, Ido, Sagola Siga Janadi, Aina Taurisha, Shoiraba Kandiba, Jelushun Ayadib, Ado Sagosha, Nundami Chakshal Tribaya Mal, Pankunshu Kong Ibung, Sagode Dum Kong Nie, Mugi Hainabini, Sagosa, Chakchada Baginati, Ibung the Toba Hita Bagini, Ado Aitoraki, Ibung the Agitunda, Tungo. Aduga lambi taklo Mazaibe mana hairibado tompuk na so harauna hoi hairami adugi matung mazaibe mana sagolado amuk thaurami aduga tompuk na maninda tonglami asun na ngahak tapna thauраklaba matungda sagolado khongjal yankhalaki haujikti sagolado nungsitki mangthana thaubagumna yamna yanglami tompukti kimankibana mazaibe magi makhwangda kanna konsinjai Aduga machinda pakat boy lak boy kirap tawna sumna hairi. Pajabi, I don't do it. Sagosha, Mataka Payro. Idea, Minga Yodriba, Karata Popajabi, Karata Poba. Ibu, Nansidiba, Niba, Tokna Tokiji. Ho, Pai Benati, Leva Makadani Silisi. Adugi Serukne, Tahodanaba, say, Karna Payoko. Oh, I don't know no the cock, no pirate. Although I meet Ushingeko, not a day I mean Yadib, a copazabia. I see Hydiba Matung the Tompokto, Mamid Usin Kirami, Aduki Matung, Mazaibi Manasogola Dubu, Lichay Tataduna, Asum Tauraklami. Asum the Punja Karagi Matung, Nongalandai Matamaduda, Makoina Ledam Liba Mapamadudi, Tompoki Kulga, Yamna Nakna Leba, Umang Amagi Machindoidami. Tompok na Mazaibe Manasum Nahiraki. Pajabia, Sagodom the Kamuba, I am Warib, Saksham Lam, Adugana, Ishin Shuyam Taknineba. Ibu, to Mang the lady, but among Sido in a Kamlagi, Mapam Sita Kamnabadi, Kanagum and I Kobu Ukini, Aduabadi, Aquani, Awabatagani, Ko. I see Haiduna, Umang Dugi, Manum Kara Tozalakduna Kamlami, Aduga, Mapamaduda, Ising Labra Hainakoti Tirami. Makuyani na umangara de sing thiringai tompoki oza aduna mapachana na thengnarami tompokti oza adubu ubaga makung sangna tingphuktuna oza bu khurumjai aduga samna haijai oza ngasidi aina pamjuba misakta hura lai boja as tu masakse phajadro oza hai tompo nangdi ontok na hina hura lakreda narai ba phaihe tompok nangse nupi ese leibak sigi ningthong macha nupi dunidra Matang Masukuina, I know Huranba Gatam Bikri. Adubu, Nakum the Loshing Lane Huranba, Tona Pabo Huranba say, Topo, Nanteni Hek, Yaiko, Uza Yai Heripsi. Adudi Topo, Uza Suhaying, Nakogium the Lagiko, Nashidi Oza, Tabak Aruba Lugianara, Laklamibani. Oza, Adudi, Haying Lauqua. Asi Hainareba Matunda, Oza de so Magi Kongchet Makata Kirami. Ozado hekchat kibaga tompok moyani su ising lepam thiraklami. Kona thangda ising khonga mathengnerami aduga ising pin na thaklami. Ising thakpaloi baga tompok na lambi takduna mazaibe mana sagol thauduna tompoki khol tawa lambi edu laklami. Asanda pungja amani gi matung tompoki mayum yoraklami. Yum hekyo baga tompok to harau na mama mapabu kaurami. Ho ima ima tabu ba. Ho babu, ash, kanam tadrabo. I nupi pure haiba. Ho ima. Imanati, the lawyer. I took a babung the candy. Madi wunda tira town. Tompoki mamma pasu, tompok na korok pataba to give upon the tori. Mamana. Imagi tompo. Kaidorage, I do pin the cody with the bo. Yum your clebody, you won't coach on a payadro, ha. Tompokna, Ima, Papa, I knew people be a mania, Hurala Eva, I do get out in the middle of neighbor. Kurieva, hi, upon, Nupi Hurala Ekaidanaga, I need to go.
Hai, oi daba, nung hari sini hayang, ay wama kata nindi ko, nupi huran eka gaidinaga. Babo, pagi sunatana, miya shimbo haraga, tazo bidi. Noina tazadraga, hajigi ngoto, ay kaushilaki. Asi hairaba matungda, machin ga petholaga, thongalomda thoklaki, adugi matung majaibe magi manakyobaga, tompukna sumna hairami. Pajabiya, ainanya, babungi magada nungpuri haibuko, adudu moya thajadrib, ayam shauninjani khangaba. Ibung, adudi imaga babungana ai udabagi thajada boirangani. Ado, aibu noyumda changbada, noy babunga imagana aibu pamde hairabadi, idea roidoribani ko. Ash, Pajabiya, adu maina hainuba, ay kapkita wiba. Nang ubadana, imasu, babungsu, harauduniba, khangaba. Lao, yumda changaseba. Asi haiduna yumda changminarai, thongalomda changnaklibado mama amadi mapa na surami. Madu urubada mama mapa anido yamna ngakpa haibado oirami. Mami phawo ushini haiba kaunakri. Asu pangkraba sina haikiba wa ngakpa sida. Tompo sumangadu hekyobaga mama mapa anida mazaibe mabu masakyang halami. Ima, babo, tu mani ay na yumsida puraishi. Tu uraba, nina haiba thajadiba. Hana, ino ibema, aigi cha tompo na haiba wapamasibu chumnabranya. Nahaku swaidagira, natraga mapamkaraidagino. Mazaibe mana. Ima, babo, namang na kurumjari. Aigi mingna langlen thoibi kawe. Ai lebak asigi ningthau macha nupini ima. Ibung asigi chamjaba mataw asida. Aisu magi matung inajarakpani ima. Namabu lausinbiyu ko. Tompoki mama amadi mapa mazaibe magi ingtapa mawung mataw amadi nungsiraba wahay wata aduda yamna harauzerami. Asumna maza mamawbu imungda kausinduna nungayba wari kaya saduna layrami. Nakalamarumdani ningthausu konungda halaklami. Konung hekyobaga mazaibe mamangkri huranbana hurankri haibagi pau ningthauda tamlami. Ningthawado mana paiba yadakai macha hurankri haibasida ningthau sangmankibana konungda leihoba lanmi singdo amamamta kauthokduna lechaina kanba horaklami. Ayo, aigi chalamne matau kuramna huranbana hurankribana. Khumune apangja, noibu khumune hai. Asi haina lanmi singadu purami. Adubu lanmi singadudi amata kumbangam jeramde. Aribu oina mazaibe magi mata anido kausilami aduga asumna hanglami. Ayo, nakwe nidi thawdogasi karimata khangudabra. Matau karamna chekpanna koina khajiliba konungasida changlaklaga huranbana icha hukhibana. Nui anidi matam pumbada icha langlenga leminabani. Sengna khumuko natrabani nui anishu naru kokadabani hai. Mata aduna iningthau nanai ekhoi sengna paudam jage. Mazaibe mado ngarang nungdangi chakcha mang phawbudi leminarami. Chakcha bagi matam oirakpaga aikhoina mazaibe mada chakcha nana bahairami. Matam maduda mazaibe madi chaningdre aikhoi charuro hairaki. Mazaibe magi yathangoibana aikhoi anisu chakcha ba changlami. Chak hek tokpaga mazaibe magi kada changlubadadi mazaibe madi leiramkhidreni ningthau. Mata ani dugi wafam adu taraba matungda numittu da thongakliba lanmi aduda amuk machin hanglami. Lanmi aduna sumna khumlaki. Iningthau, nanai na thongaklingai mazaibe mado aigi nakta laktuna aibu chak charuro hairaki. Aisu mazaibe magi yathangado ngakchaboina chak chaba changlaki. Chak toklaba matung konungi miyamna mazaibe maleramdre hainarakribani ningthau. Oh, phare. Adudi aigi icha langlen. Hayeng phawbugi manungda ningthau aingonda siro. Madu ngamdraba nakoi loina akpa chirak pigani ko. Ningthaugi wahai adu hek tabaga khudaktagi lanmi chithaba tawdana mazaibe mabu thiba huraklami. Laibaka du dalaiba khul khudingda lanmi khara khaidoknaduna thiba hurami. Asunna thirakpana mathangi numitta mazaibe mabu thiba phanglami. Mazaibe mehek thingnabaga lanmi mayamduna kappo lawbo tawduna sumna hairami. Mazaibe ma nanai ekhoi bu nusibiyo. Mazaibe ma bu phangdrabadi konungi lanmi pumba awaphamda taragani. Mazaibe manasu hena khangibaduni. Mamangdagi huranba amata iningthauna phude. Mana piduna huranba kaya bu ping thogatpibani.
Mazai mana nana ekhuibu awa phamdagi kanbiudo mazai bema. Lanmi singdugi wafam adu taraba matung wakhal nga khanthaduna tumina leirami adugi matung asumna hairaki. Phare phare aisu ipa ningthauba nungsi noina hairibado aisu yare. Asi hairiba matung tompok tasu paudamlami tompok su mazai bema bu nungsibanina harauna yarami. Asumna mama mapada su haijaraba matung mazai bema amadi tompok konung mai kai panglaki. Pungja khara hozin kraba matung numit taramdai matamda konung yauraki. Konung hek yaubaga mapagi manakta tompok amadi mazai bema changmai aduga mapabu khurumlaba matungda mazai bema nasumna hairai. Ipa ningthau nasasu ipabu nungsibagi konungda lakjabani. Nachabu awaphamda tahanbiganu. Ningthaude wa kari so haidana tumina adum leirami. Mama yedusu tompokta amuk yeng mazanupida amuk yeng tawduna mikuk khara leirami. Mazai bemadi mapana kari hairakani khanbada wakhal yamna warami. Adubo tompokti agi tozingba leitana nokphet tawna mazai bemadi yengduna lei. Ningthauna tompokta asumna hairai. Ibungo hayo nahakna ichanupi se karigidamakta lauribano. Nahakna lauriba nupi ase leibaksigi mazai bemani haiba khangdabra. Nangise usitribra. Iningtho aidi adumbu usitabuda kamaina tawbuno su khangdi. Aidi phajabisa huran balak jabani. Adugi aina phajabisa huran jabani iningtho. Kari haiba nupa macha. Hai taribra lami sing nakoi loina mafam asida changno. Lanmi sing adusu khudakta changlai. Nupa ase haujiktagi huran mamakok oirabani. Aduna nakoi pungmane nupa asida khoidamu. Aduga aigi icha se haujimak nupa asida luhonggadabani. Ngasi phawbada aigi huran bagi lebak asida lawsing leina huran liba thawna phaba huran badau nupa asina oirabani. Ipagi ibema ipa kaishu saudiko. Nahakna nupa asiga harauna ipagi da lakpa asida ipagi ashawba pumba kokhrabani. Nakhoigi natau yingingbana ipana saujinabani ko. Asi hairaba matung tompok amadi mazai bema bu konsinbirami. Adugi matung khudak aduda mazai bema amadi tompoka lebak khangna luhunglami. Masana tompoki da leiraba matung wata padana leinanabani haiduna sana lupa khawjau pirami. Numit adumadi konungda makhoi harauna leiminarami. Mathangi numit oirabada tompoki mayum tamna lanmi mayamna thinbiraki. Asumna numit adudagi tompoki mingsu lebak pumbana khangnaki. Aduga tompoki mapa mamanasu tompoku yamna nungshirami. Asumna tompoki imungado tompokna mazai bema laurakpadagi nungaina pankhirami.